Salom, horas ma dihita salutna. Adorang so tamulai marhadaulaton marsaur dot tibata tapakema tikita sangobas martangiang ibagasan rohatabe martangiang mahita. Amin. Tapuji Tuhata marede huria mahita. Hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi parbadia, na tomo palangit dohot tanoon. Amen. Marsuara olop-olop mahamu pabuahon, patu begehon hatai, pasar hamu mai ro di ujung ni tanoon, dok hamu ma, nunga di palua Jahoba naposona si Jakob, marolop-olop tu debata maho, ale sadok tanoon, edehon hamu ma hamuliaon ni guarna, marmulia ma bahen hamu, puji-pujianna, haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata, pargogo naso hatu dosan, holan alani asini roham sambingdo, ubahen natarbahen hami marpungu di jolom, marsadani roha martangiang tuho, di parbaga-baga hodo di bagasan hatam, molo adong dua manang tolu halak marpungu, marhite-hite guarmu, lehonommu do napinangi do nasida. Ale Tuhan, pasaut ma baga-bagami, tangihon ma pangyodon nami, lehon ma natau hangolon nami, lehon ma dihami, saleleng dihasyangan non, parbinotoan di hasitongan mi, dohot di hangoluan saleleng nilelengna, marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tapuji Tuhan ta marede huria mahita. Tatangihon ma patik ni debata di minggu sadarion ima patik paupaton dohot lapatanna patik paupaton ingot hamu ma pabadiahon ari minggu dinaonom ari ma ulahamu nasa siolanmu alai anggo ari papituhoni ari paryadanan ni Jahoba debatam doi dang jadi ho mangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru ro di pinahanmu ro di pangisi ni huta ni halak pe na magebati hutam ai dina onom ari do dituppa debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradiat do ibana diari papituhoni dibaheni do ubahen na dipasu-pasu debata Jahoba ari paryadanan nai jala di parbadiai dia do lapatan ni oddo ikon dihabiari rohatta debata jala ikon holong rohatta di ibana asa unang tois rohatta diajar nasian hata ni debata ikon badia do hata ni debata di rohatta jala ikon ringgas rohatta tumangihon dohot mangguruhon ido sahatna atong rap mangido gogo mahita sian Tuhan debata ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahobar tupatik ini. Amin. Tapuji Tuhan ta marede huria hita.
natopoti ma dosata tu adopanni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo nasoha tu dosan jala amanami. Hujo hami doguarmu nabadiai ala natargogot hami marningot dosanami. Saya marasini roha maho mida hamion, o Tuhan Yesus Kristus, anak ni nebata nagabe jolma alani hami. Namate jalana hehe sian namate, nama naik tumanua nagijang, doho mangudihon hami. Asi roham di hami, sai patok tong ma di rohanami, hamoleteon tuho. O to di parbadia, pangapul di namarsak roha, pamalum ma saluhut na bernit, binahen ni dosa nami. Romaho maingani hami, asa marlas ni roha hami, mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitean ni nasa asi ni roha, sayunang tulak hami, say tangihon maho hami, ho ale debata ama anak dohotod di parbadia. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasisan ni dosa. Songon sitong na manguluaw ninna Tuhan Jehova. Tung na solomo dorohaku mida hamatean ni parjahat. Nalomo dorohaku mida hamamulak ni parjahati. Tumadikod dalanna asa mangulu ibana hasangapod ma di debata na digijang. Amen. Tapuji tuata marede huria mahita. Epistel di Mingguta Sadarion ima natar surat di Pasalmen bidu 28 mamuka ayat sada satro di ayat 2 tajahama di bagasan responsoria di ayat 2 rap mahita. Tuhodo au jojo ale Jehova partano batuaku unang saisifho manudali au asa unang au molotung lausip ho manudali au doson halak akana manuruk tanoman. Saya tangion ma suarani sombak-sobakku molo mangangguhi au tuho molo hupaherbang tangaku tubilut ini. Ido sahatna martua do akana tumangyuhon hatani dibata jalana opeopsa. Amin. Tapuji tuata marede huria hita. Oh
disadok porkibion, rap mahita madok. Au Hosea berkata Jehovah, Ibu ama pertubuh na suatu utusan, na aku mempelangin Tuhanmu. Au Hosea, Yesus Kristus, anak daripada Jehovah Nasaret, di mana dikubur di Samaria, na dari sekon di Perbadia, adoran suatu itu kata, aku mau menjadi dibangun di 100. Nama daripada bagaimana di hal manusia, nah Tuhan menurut Muhammad, namun kemudian dari Rasulullah, nama naik ke surga, lalu saya memberikan Jehovah, nama yang berhubung nasab dosa ini, isi mereka yang mempersulit kamu, mampu melihat kamu berdoa, Al Hosea untuk berbeda, dalam saya ujian berbeda, Kristen akan berbeda, roh biasa sang dosa, roh biasa iman roh, umat mengurus surga yang dimana-mana, roh yang berubah nasab surga. Amin. Tapi gimana ikin ihuyata. Shalom, Horas Madihita. Odolan ditikting Minggu tanggal 5 Mei 2024 na Parjolo, Pakobasion. Guarni Minggu, topik ni Minggu sadarion tanggal 5 Mei 2024 Minggu Rogate Manang Martangiang. Saya nama jalodo, nasa na mangido. Setiap orang yang meminta akan menerima. Sada titik 2, Perdidion Nabadia. Di hari Minggu tanggal 5 Mei 2024 di permingguan pukul 10.30 WIB. Patupaon ni huriatta do Perdidion Nabadia tui anakkon ni huriatta godang na pitu halak. 5. Keluarga Boy Ramos Yosua Inata Rebecca Arini Borusiaturi Sian Wik Kramat Jati. Keluarga Yason Suryanto Nainggolan Inata Triweni Feberlina Mendrova Boru Pangaribuan Sian Wik Tengah. Keluarga Niko Egi Humiras Siahan Inata Betsy Edith Christi Boru Purba Sian Wik Tengah. Keluarga Ricky Hendra Silalahi Inata Berta Sabrina Alfrida Boru Setanggang Sian Wik Rabutan Sada. Keluarga Andre William Inata Lilis Veronica Boru Abbarita Sian Wik Balai Kambang. Keluarga Erikson Mispa Reynaldo Sitorus Inata Training Tunggal Asih Boru Tabunan Sian Wik Cawang. Sada titik tolu berita nasorang. Nah di hari Sabtu tanggal 27 Maret 2024 di basa-basah Tuhan taludak danak boru di keluarga Johannes Jepri Sidalahi tubuni inata Ike Nurjana Boru Sinaga Sian Wek Duku hipas dodak danaki suang songoni nang natorasna tikting naneng merbagas sada titik opat tikting paduahon naing majalo pasu-pasu parboga summa Tio Marulak Prancis anak ni Amata Isnandar Julkarnain tubuni inata situa en Boru Samosir sian ruas ni HKBP Resort Kramat Jati Wik Bes Taman Harapan Dohot Orwana Nurhayati ruas ni HKBP Kramat Jati sian Wik Bes Taman Harapan Boru ni Amata Sugiono tubuh ni inata Wijayanti pamasumasud di Patupa hari Sabtu tanggal 11 Mei 2024 pukul 10.30 WIB di HKBP Resort Kramat Jati di Pasu-Pasu Tuhatta de Batama Saka Parsaripeon Nasidei.
1.5 tikting naung marbagas nunga majalo pasu-pasu pardonga saripeon ima Edo Trison Sanjaya Manulang anak ni Amata tahi Manulang lahinan tubuh ni Inata Kartini Buru Sinurat ruas ni AKBP Resort Keramat Jati Sian Wik Tengah Dohot Orwana Sweta Marito Buru Hutauruk ruas ni AKBP Hutagurgur Partangga Resort Sipoholon Distrik 2 Silidung. Pemasuk-masukan di hari Kamis tanggal 25 April 2024 di HKBP Hutagurgur Partangga Resort Sipoholon Distrik 2 Silidung. Sada titik opat. Petugas kebersihan dot pada deho bunga altar. Petugas kebersihan dot pada deho bunga altar Minggu 12 Mei 2024 Imasian Week Tengah. Sada titik 5. Sidi angkatan tahun 2023-2024. Hobartu jadwal Sidi angkatan 2023-2024 pinabotohom makegiatan ni Sidi ima. Na perjolo retreat hari Jumat tanggal 5 sahatu Sabtu tanggal 6 Juli 2024. 2. Ujian tulisan Minggu tanggal 14 Juli 2024. Tolu ujian lisan Sabtu tanggal 20 Juli 2024. 4 GR Sabtu tanggal 27 Juli 2024 pukul 14 WIB. 5 inaguras Sabtu tanggal 27 Juli 2024 pukul 10 WIB. Onom makatidakon haporseaon Minggu tanggal 12 Juli 2024 pukul 10.30 WIB. Sada titik onom rapok resort. Rapok resort di Patupa hari Senin tanggal 10 Mei 2024 pukul 10.07 WIB di ruang konsistori. Sada titik pitu pelantikan. Perjolo hobartu hasil rapok ni parhalado na di hari Selasa tanggal 16 April 2024 ditotop pema pelantikan fungsionaris periode tahun 2024 sahatu 2020 lalu seksi dohot pengurus WEK periode tahun 2024 sahatu 2026 jala di Patupa di hari Minggu tanggal 12 Mei 2024 di Parmingguan pukul 10.30 WIB. 2. AKBP Gedong Patupahan pelantikan fungsionaris periode tahun 2024 saat 2020 lalu doh seksi periode tahun 2024 saat 2026 ima Minggu tanggal 5 Mei 2024 pada mingguan pukul 10 WIB. Sada titik walu HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Pesta perningotan hananaik ni Tuhan Yesus di Patupa hari Kamis tanggal 10 Mei 2024 ima pukul 6 WIB, sekolah minggu pukul 8 WIB, remaja pukul 10.30 WIB, nama godang 10.30 WIB, nama godang pukul 10.07 WIB. Pinabotohom ma asa sudah taruas maddohoti acara permingguan perningotan hananaik ni Tuhan Yesus. 2 Romawi nama ragam. Nunga dibuka penerimaan mahasiswa baru program studi sarjana teologi tahun akademik 2024-2025. Sekolah Tinggi Guru Huria Manang STGH HKBP Sipoholon. Sekolah Tinggi Diakones HKBP Dohot Sekolah Tinggi Bibel Pro STB HKBP IMA. Sada Majalo mahasiswa baru program studi sarjana teologi tahun akademik 2024-2025 tanggal pendaftaran 24 April sahatu tanggal 7 Juni 2024 dohot 8 Juni 2024 verifikasi dan validasi berkas persyaratan administrasi. 2. Sekolah Tinggi Guru Huria STGH HKBP Sipoholon dibuka tanggal 27 April 2024 saat tanggal 10 Juli 2024 di kampus STGH HKBP Sipoholon.
Tolu, Sekolah Tinggi Diakonis HKBP dibuka tanggal 27 Juli 2024 di kantor Sekolah Tinggi Diakonis HKBP. 4. Sekolah Tinggi Bibel Pro Manang STB HKBP dibuka tanggal 2 Mei 2024 1-20 Juni 2024. Untuk persyaratan pendaftaran Boy Matabereng di Mading HKBP Kramat Jati. Akan aso dijahaho di Tiktingon, Boy Matajaha di Warta Jemaat Manang di Tikting naung dikirim di Wekta B. Horas ma songoni mati di bagasan sadarion. Sapuji tuata marede huria hita laos tapapungu pelean sadaa dohot sadabe. Sita
Dami ni debatana sumurung sian saluhu na roha. Ima na mga ramoti ati-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Oras meta salu na kamanginang. Shalom. Atani debata turpuk jamita di hari Minggu tasadarion ni masian natar surat di Matius biddu pitu mamukasian ayat sada sahat rodi ayat 10 sada. Semono ma didok katana disita pai hutihut mak. Unang hamu manguhum-uhumi asa unang hona uhum hamu. Ay panguhum munaido si ponoton tu hamu. Parsuhaton munaido si suhatonoton tu hamu. Ahama pola pa bereng-berengommu silbak-silbak na dibata di dongammu. Ya nasatiang na di matami dang diat toiho. Tung patuk madohonommu tu dongammi. Uwahuhupak majolo silbak-silbaki siam matami. Hape nasatiang do di matami. Eho pangatsi. Jumolo maupat tiangi sian matami. Dukpe ya sa pikiranmu manang pihapang upakmu di silbak-silbak na di mata ni dongammi. Unang lehok kamu arta nabadiai tuaka jurangga. Jala unang madang burhok kamu mutihamu. Jolo niak kababi. Sotung dilok-lo ti doho pakna laus humusor manaroso hamu. Pangido hamu ma. Sai na lehonon na do tu hamu. Lului hamu ma. Sai na jupangat do hamu. Tuktuhi hamu ma. Sai na ukapon na do di hamu. Ai sai na macalo do nasa na mangido. Sai na jupangat do na mga lului. Sai na ukapod do di na manuktuhi. Ai sesiak kamu jolma na mga lehon batu tu anak na. Muloy dahad di pangido. Manang nolo mga lehon ulok mulorek ke di pangido. Gari hamu akka parjahat. Uboto mga lehon basa-basa na dinggan tu anak komuna. Lam amamuna na di banua gijangima solehonon na arta na dinggan di namangido tu ibana. Ido sahat na. Urian itu hatta pahinaholongan di bagasan guar ni hatta Yesus Kristus. Di topik ni minggu tasedario di minggu rogate di dok sai nama calo do nasa namangido. Setiap orang yang meminta akan menerima. Tutu namar tudu-tudu mei tude bata. Padohan yakka nama calo nama ngido. Tude bata. Na pasti ikon dielusi de bata. Dalam arhite topik di mingguta nama dok makin saya nama jalo do nasa nama ngido tutu namar lapatam may padohani. Pabuwa adong sada kepastian. Kepastian aning adong si jalo nyakka na mangido sian tuhatay. Kalau didok kata mangido meminta, memohon. Tutu pabuwa ma nadong ma na di hari koton. Adong narikot si pakeon manak si ulahonon
do gabe ikon ulahonon na mangido. Meminta. Jala nasomal tututa ulahonon. Ibagasa parangulot ta. Nahiyahita mangido tuak kadongan. Wala no tutu molo tuak kadongak kita mangido. Kabuido tadok tangadok kepastian. Lumada kepastian. Jalodo tapi nangidoi manang na dang. Yuluido manang na dang. Dihado na pinangidoi dangadong didongan. Manang atik behado na pinangidoi dangolo mangalia. Molo di parngulot ta, tunga-tunga ni ngulut ta. Jadi maragam mana-mana dati tang buhay gabi calon akan na pinangidoi molo maradok ko nakadongan. Jadi molo didok di topik to mangido sada si ulahonon nasobui matcohok may tutu di bagasan ngulu ni kita namian di tonga-tonga ni Portibiot. Yang namanya meminta, dia tidak akan pernah berhenti dari kehidupan kita. Alani masih patah molo mangido gabiadong mamadok. Holan na mangido do ulomu gabiin na masih patah. Yasoy di hatahom ma. Aunak sedo ngadungani be hon na mangido do ulon ni na mamuse. Alay tutu molo didok si ulah honod do laho mangido. Dangapala tudong ajol mananidok na dison. Dang tujuan tudong ajol ma na perjulo sa hali bolo didok di topik di minggu tahun nakin mangido. Alay holan marhite sian tuhataido. Manang tutuhanido nanidok na mangido. Nalos menungguli hitamay di minggu rogate sadarion ala didok rogate martangiang. So sada tugas si ulahonon niaka nama kaporsiay Tuhani tutu ay kon toktong di bagasan rogate muluna di bagasan tangiang. Hidoasa didok di bagasan ngulu tahun sada keharusan naikon ulahonota molo memang adong natahari kotor di bagasa parungulota. Jadi dak tudong ajol mah molo tudong ajol mah taboto do adong do keterbatasan. Terbatas do naboy calon molo mangido tudongan alai molo tutuhatai do tapasa pangidoata. Takya dibatasi. Dakya didok ngasai be urang besay holan na mangido hotua uday na Tuhani dakya didok sungoni. Jadi saluhuk na do lehonon ni Tuhani diakka naolo mangido tuibana. Waing nama cerikot di ngulu niakka na porsia na manada naolo mangihutot Tuhani haradion. Kesiapsediaan apakah dia mau meminta kepada Tuhan atau tidak. Alana dijujui. Disuruh do kita jolma hakanau maka porsiai Tuhani imam marhite hata nanidok ni tuhatai nakid di turpuk tahun pangido hamuma ninna. Didok Tuhani mololo hamu mangido pangido hamuma say nalehonok kudo tu hamu dului hamuma ninna. Say na jupangat do hamu tuktuhi hamuma say na ukapon na dodo di hamu. Jala siapa dohan ni tu hatta dakolan nama jujui bana asa diulahon. Molo disuruh dijujui asa diulahon akan naulo mangulahon nani ulahon nih. Adong kepastian
nanaing si jaloon na. Manang adong do hasitongan ni nanidok ni tuhatay molo disuru marhite siyan padohan hatana nakin. Jadi kepastian itu tuh memberi semangat asa unang adong keragu-raguan yak kanaolo mangulakon nanidok na unang gabi tubuh be padohan. Hupangi dodo hapeso ilean dinna ayrakya tuhatera tang mangalian na pinangido niya ka narotu ibahana mangido. Manangasaw na nga dong tubuh suku-suku di bagasa rohana muladok padohan ni Tuhatta Jesus songoni dang gabe adong tubuh suku-suku tohodo manang nadang narupani. Hido asa didok Tuhatta Jesus ay say na majalo do nasa na mangido. Setiap orang yang meminta akan menerima. Jala saya na jupangat do akan na mga lului. Saya na ukapon na do dinasa na manuktuhi. Jadi nariko si ulahonon niyak ka na mangido na naing sipatulukonon di adupan ni Tuhatta itu tu. Ladok karadion ima marhite haporsiaw. Di haporsiay nabuy Tuhattay patupahon manang na mangalehon ahana pinangidoy. Jadi ala adong di hari koton di parnguluanon manang na adong natahari koton naikon calon naiko pangidon siat Tuhattay ala tangadong kemampuan di kita lahu patuluson aha natahari kotoni alaikon marsiti siat Tuhattay do natahirim alaido dalat tapatuluhon pabua da adong hubungan, na adong parsauran maradupon Tuhattay. Jadi setiap orang pasti menunjukkan bahwa dia mengakui bahwa Tuhan itu ada, mampu melakukan apapun yang diinginkan sesuai dengan iman kepercayaannya. Ala odu ujahanna di bagasan ngulu ni hita. Napatuluhon molotung didok utadda do Tuhattay alaydang holan paddohani. Ale marhiti siyan haporsiaon. Alaydang namadok tutu. Holan namadok naporsia doaw di Tuhani. Atuk suhu jalo pe, tuk suhu ului pe, nanidok nay patupon na do jalali honon na dua kan narikot di nguluku dinadaw. Mula suhu pangido pe marhite tangyaku tu Tuhani. Nga di boto Tuhani aha nahuhari kotor di parngulukon. Mula songonido patu do kaporsiaon paimaimakon manang adong nanaing lehonon ni Tuhani hapedak pinangido. Sa ujung mingulu pera tang nadongi, tang nadong patupaon ni Tuhani manang na lehonon ni Tuhani. Molo so dipasahat. Molo so pinangido tu Tuhani. Idolapatan na nanidok na kaysa na majalo do nasa na mangido. Jadi kebalikan na solo majalo, na solo mangido, tangadong jaloon na. Jadi nung nga didok Tuhattay, say na majalo do, nakka na mangido, say na majalo do. Mulo solo mangido, majaloon. Tidak mengharapkan tanpa ada permohonan kepada Tuhan Allah. Alanido di ngulu niya ka na porsia riko patuduhon
Pabua na dong hubungan na tutuhatay ima marhiti tangiang. Hudo dalat dihita patuluhon parsauran, patuluh hubungan, patuluh panadaw totu marhiti tangiang itu. Jala na ikon sulahonon ni nasitong manada dot makaporsyay tuhatay. Naikon siulahonon ni sudi akan naolo mangihuton tuhatay. Jadi tidak ada alasan untuk tidak berdoa, untuk tidak berkomunikasi dengan Tuhan. Aido dalata patuluhon. Pabua melodidok, ditada, dihaporsiai, ada keinginan untuk berkomunikasi. Jadi jangan dong alasan nyaka nama nada Tuhani madok. Tak kubuto martangyang. Jangan dong alasan ni sudi akan nama kaporsiai Tuhani. Saya tidak tahu berdoa. Tak apalah huboto martangyang nina. Jadi molo neng rikot jala memang naikon ido patuluhon parsauran hubungan harus berkomunikasi kepada Tuhan marhite tangiang. Ido asekon sudi boy martangyang. Tangarong birana madok nakubuto martangyang ninda rupani. Jala molo disuruh martangyang bekon ready matutu. Daksia biaran na martangyang ati akamangnya. Harus siap. Karena itu bisa kita katakan kebutuhan dari pribadi kita sendiri jika kita mengharapkan pertolongan kepada Tuhan. Ima marhiti tangiang. Jadi dang bahenon, dang patupaon ni Tuhani. Aha narikot di bagasang uluton molo sopinangi dulu. Ay dangi cara ni Tuhatay patuluhon kolong ni rohana. Alay naro tuibana marhiti komunikasi di bagasat tangiangi. Jadi macai rikot harus dilakukan. Itu asa tadok nakin tangadong alasan nasubui martangyang madok dang bui martangyang ini. Jala memang ikon ulahonod ko. Molo gabi binain alasan tang diboto martangyang atau tu na manudati pabahenan nito hatay di bagasan muluna. Ya doradong tabigi barita te. Taringot tu si dalian ni na martangyang o nala disuruh martangyang. Nahiadong dipatupa partangyangan ninna di sada jabu. Sada keluarga. Kebetulan nama jabui partangyangan on na mengontrak dopen na iba na di jabui. Mengontrak. Jadi lau sahak matu partikian badi pabua paragid dama duksiduk kita nom marede pinasahak ma tu parjabu lau mangulu tangyang inna kan. Ayo. Jadi ngahitir-hitir amat ta parjabun. Besohya memang martangyang. Bulu disuruh martangyang babiar. Bulu disuruh martangyang gudang alasanna lau. Dia ladak kia martangyang ditiki marede. Haruar mibana. Sebagasi. Jadi sukudongan nama, nang biharuar ho ba saharuar ho. Hei, saya maret dan nom martangyang nama siap perjabu. Inna. Hei madah nama ta perjabun. Hei dangau perjabun, nemu semat bah sudah. Asa hulului jo. Hei hami nama ngontrak do di jabun ninna. Wah, so ngoni ba di bae cara ala babiar martangyang ala sudibo to martangyang. Nah, ini memang sada gobara sada contoh me bihita.
aka damanad da Tuhani. Jala molo tadok anggona martangiak tutu dada pulau-laun na maol dihitai. Molo hiya hita makatai tuganuk akadongatta. Batotu tu debata hitai kom makatai do markite tangyak ta ahama na tapasahat tutuhani. Yado hita pasahaton mauliate tu akadongatta ba tutuhani pe yado ikodohonod do mauliate. Yado hita membangga-banggakan teman-teman kita pasah puji-pujian. Alay memang terbatas. Songonido nang tutuhatai tapasahat do puji-pujian alani adong huaso, adong hagugon. Jala di bagasat tangyagi ma kesempatan di hita mangido aha narikot di bagasa parngulot ta. Jala tu ibana hita mangido ala memang radido. Radido ibana mangalehon tunga hape na pinangido. Hedak kia ditulahi na pinangido ni akan naro tu ibana. Mangido pangurupio di bagasat tangyang. Dakyara di pasidik tu hatai hita mananggabi asing na nilehon na siyan natapangido tu ibana. Molo say pinangido tutuhani hahipason danggabelas parsahitor radileo tu bagasang ngulutaw na tidaw. Jadi ido na ni gobarkon ni tuhat ta Jesus buse marhite turpuk tanang tabi ginakin. Ay ise siyak kamu jolma na mangulakon na mangalekon batu tu anak na mulo idahan di pangido. Manang naolo mangalehon ulok mulo rekke di pangido. Halus na disi na pasti dangadong. Jalang nga tau laho rasongoni di nguluta laho patuduhon pabua natahaholongi. Molo adong pangiduan niya kaya nakotay. Lumobi molo sayro ibana mangido si pangidon narikot di bana. Tangdohonon niya kahita na tora sa ito sa day ko sayon na mangido idurohon na daw. Tapi tetap memberikan apa yang dia butuhkan di dalam hidupnya. Polong niroha ala adong hubungan natakas di boto ya nakonot tu na toras na mulo di pangido na pasti lehonon ni toras na matuiban. Asa songonima nang holong niroha ni tuhatay maradupo kita naro mangido pangrupiot tuibana. Ima marhiti hapor siyaon. Marhiti hasitongan pabua na marhua so do ibana patupahon ahape na pinasahat tutuhani marhiti tangyang. Na patut iko patuduhonot tama tutu hasitongan ni panadaw tay ima marhiti na setoktong uduk mangulakon lomo ni rohana. Ay naibana do tahaposi. Naibana do tauloy. Jalana ibana do na setoktong tahirim olo mangalehon narikot di bagasan ngulutay. Hitabedo boto ahama na taharikoton. Jala ikon hitabedo mangido tutuhatay. Marhite tangyang ido asa dangadong alasan na madok dakubo to martangyang. Alay marhite na adong parsauran hubungan maradupot tuhatay iko patuhonom may. Jala ikon patupawom may. Pabua hasitongan ni panadaw ni ada bertumbuh di dalam kehidupan orang yang selalu berpengharapan kepada Tuhan. Jalan ekon mangulahon
nasa na pinangido ni tuhatay. Dada songo pangalaho na biniring ni tuhata nasa idiulaho jolma. Jadi partikian ni tuhatay uju pajupang do akajolma. Adong do diboto nang takas manada de bata. Namadok ditadaro de bata alaina ni ulakon na takpatuluhon ulaw na denggan maraduk podongan na jolma. Tangadong hubungan parsauran na denggan maraduk podongan na jolma. Ido na kinong barkon ni tuhata Jesus di turpuk taon nakin. Naniulahon ni nanido na halak parise do si boto surat. Anggo parsauran na tu di bata. Songon hataridado hasitongan ini panadaun na tangadong. Natape na didok naung takas ditadda di bata. Alay di ngulu si ganupari dangadong bukti na naing nabuhi patulukonon na namadok na ditadda di bata. Jadi holan nama mereng-mereng hasalan niak kadungan na do diulakon. Apa di do ditadda di bata. Dihutod do na niajarkon ni di bata. Anggo pangulakonon na daksadalan to nama dok namanadda di bata do na sida. Pemana binereng ni tuhatta Jesus. Di duasa di dok tuhatta Jesus. Unang kamu manguhum uhumi asa unang hona uhum kamu. Herang tohona ni ulahon ni nasida. Dingulu si ganupari ahan na binahin nay. Hape didok ditadado di bata. Diuloy do di bata, dihutod do di bata. Alay na ni ulahon na. Tang lomo ni rohani di bata. Alay say mangumuhumi. Mamereng dia ma hasalan na niulahon niya kajolma. Jadi molo di dokto hatta Jesus. Tuak kalap parise songoni. Lapatan na. Patudok kamu mahasitongan ni panadaw munay. Nasitongi maulaw kamong pabuana takas ditadahamu di bata. Ay pangalaho muna dakya sitong hapay di dok kamu halahan na so sitong ninna. Ayak ka na mangihutot tuhata Jesus di dok may na so sitong. Jala dihasugod do akanaulo mangihuton do makaporsiay tuhata Jesus. Ala niyaha, ala balga, kosom, do late, bagasar rohana. Terlumubi maradupot tuhata Jesus. Kay dihasuguhon. Late do rohana mamereng Jesus ala say ditugihon akajolma asawolo mangihuton ni bana. Anggo didok rohana sida tak pola rikokbe uhutonon niak kanatorok tuhata Jesus ininna. Alay gabe dietong may nasitong api nasida do nasositong makaporsiay di bata. Ido bay na dipicang jala di paingot tuhata Jesus nasida maddo. Ayama pola pa bereng-berengommu silbak-silbak na di mata ni dongammo ninna. Ia nasa tiang na di matami dang diatoy. Lapatan na gumurang do pangalaho na suringgan diulahon siadongan na jolma. Jadi dangarong panadaw diri. Mampu na sida madok na suringgan. Naso sitong dongan na hapay ba na sa diri do nagumudang na mangulakon naso sitong. Alanima di paingot tuhata Jesus akajol manatorop
naro mangihuto ni bana asa unang songoni pangalahona asabui patuduhon hasitongan dohot haporsiaon nyaka natakas naolo mangihuton tuhatay ay siya ni bana do haroruan ni nasa salukut na molo radi mangido pasahato di bagasan tangiang. Jangan dipengaruhi oleh orang-orang yang tidak pernah menunjukkan kebenaran di dalam kehidupan, kalaupun dia mengatakan mengenal Tuhan. Jadi dak songoni parngulon ni hitara. Ulu tatadda tuhatay tahaporsiay tuhatay dakulan naneng mamereng-merek kasalahan niya kadungan kajolma. Ati behado nong gumudak tong hasalahat takan. Tidak melihat kesalahan orang lain. Karena itu bukan urusan dari setiap orang untuk melihat. Itu hatay do na markuaso mamereng patupahon aha lomo ni rohana. Bui patuduhon hasitongan ni panadaon maradupot tuhatay. Ay siya tuhatay do makirim ngulu ni hita colma aka naporsiay. Kemudian mahita patuduhon hasitongan ni panadota sada dalan ima marhite tangiangi. Nekon ro, nekotoktong, ro tu ado panda marhite tangiang. Ala di bagasa tangiangi do hita pasahaton. Mauliate puji-pujian. Marhite tangiangi do hita mangido pangurupion. Jala marhite tangiangi do hita pasahaton aka pabahenan ni tuhatay. So tangiang na niajarhon ni tuhata di tangiang alia manami. Natakas di pajojor. Ketika mau berdoa beginilah katakan kepada Tuhan Allah. Asa tuktong di bagasan ahipasod do gugu sadukutna. Gugu mahita tutu lahu patuduhon hasitongan ni haporsiautay na say taulahon di bagasat tanyakta. Lumubi di hamuna toras ati na mabuana kadadanak. Diari sadarion tu bagas joro ni tuhatay na naing pasahatot tatutuhani. Asa parsido nang nasida majalo haluaoni. Supaya mereka juga benar-benar sebagai orang yang percaya, yang benar-benar mengakui Tuhan di dalam kehidupannya di masa depan. Imam marhite pangajariota. Alani margugo mahamu akan atoras. Mengajari, memudai akayana komuna nanaing pasahatota tutuhani. Hasa tuktong tarida dipartikian na mangihut. Si uton Kristus do nasida. Jala tuktong ma tapasahat. Tutuhatay marhite tangiang ala ido dalata. Asa tulus ahna sinakapamuna baradopo nakaya na kota tutik kinanengro. Jala pui makorhon las niroha do hasunangan dingulu ni akaya na kotay tarlumubi dingulu ni hita aka natoras. Di pasu-pasu jala di pargugui tuhatay mahamu tua katik kinanengro. Amin. Martanyang mahita. Tuhan debata Jehovah manami mauliate do puji-pujian matoktong hupasahat tami tuho. Di saluhut na kadinggan di basam na say toktong di patudoko di ngulu nami. Siap partikian na salpusahat tu partikianon. Natoktong didongani hohami marhai pasok kami rotu bagas coromi. Lahu mamuji pasangapok kuali Tuhan lumubi marsaur dohoto marhite hatam na badiyay. Na dipaingoto misihami. Marhite sian hatam pabuah hami akanaung takas manada do siutoko. Na makarikoton pangurupiomu
di perdalanan ni ngulu nami manang nang tungahape narikotia le Tuhan. Ne kotuhodo pasahaton nami marhite pangiduan di tangiang nami. Ne kotoktong do pujion nami ho nang di bagasan tangiang nami. Do madok muliate tu ho di saluhut akapabahinam mo di ngulu nami. Ima marhite nahu pasahat tami di tangiang nami. Tong masungguli hami paingot tami ale Tuhan aka naung pinaluami, aka naung hinokop mi. Patuduon hasitongan ni panadaon nami hami. Boy hami ro tuho wado pammo. Boy hami pasahaton aka nahuhari koto kami di ngulu nami. Asa boy hami ale Tuhan makilalahon tinggan di basam. Asin ni roham. Ima marhite pasu-pasu mi. Muliate male Tuhan di naung disungguli ho hami di hari sadarion. Marhite hatam na ba dia yang giyak mamargugo hami patuluson sa luhut na. Kakaulaon na ho Bartolome ni rohami. Ale Tuhan di bata manami pergugoy ma na kami sa luhut na. Narotu adupamu di hari sadarion. Sa toktong marhay pason. Dinamangula aka siulaw si ganuparipe. Suwak sungoni akan natoras na mabuan yanakon na tu adupamu di hari sadarion marhite padidion na badiyay. Ay kotuhodo tutu pasahaton na siday ale Tuhan nasa parsidohot aka yanakon na siday. Madjalo haluahon na siyan hoy. Bongot nasida tu bagasan harajaw mi. Gabe si hutok ko nasida wakatiki nanengro. Pasu-pasu toktong natoras raptot yanakon nasiday. Ang giat di bagasa pangaramotiyom mo nguluna tuwaka ari-ari nanengro. Ali Tuhan di bata Jakoba manami nang diparsauran nami di bagas curom di hari sadarion. Buat kami do nangakadungan nami ruas di huriam nasubui ro lahu mamuji do pasangapok kolumubi marsaur dohoto marhite hatam na badiyay tuhodo hu pasahat kami salu na yali Tuhan aladong do diba siya nakaruas ni huriam makadungan nami na dibagasan parsahiton ubay na gabi subui nasida ro tu bagas corom sadarion. Ima Frederico Gultom Nyonya Purba Burulumbang Gaul, Pans Alexander Pandiangan, B. Sihite Opung Serenduli, manami si Tuaje Ringo-Ringo, Marbodi Sarma si Pahutar, do amanami B. Si Majutak, ale Tuhan, makirim na sida digiringgan ni basam doot asin ni roham. Ang giat boy, malum parsahiton na siday, jala dohot na sida. Marlas ni roha lumubi tinaro tuado pammu marhite bagas coromi pos doroha nami marhite pangiduan nami ale Tuhan boy dipakilalahon nasida mangalehon hamalumon ahipason tingulu nasida tuak katik kinamengro asimaru hamale Tuhan sahatu tangammu ma daging nakto dinami di bagasan guardia nakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji ma tuhata uhut tapasa mapiliat tamared dehita deta sian nomor 814 kay dehuma. Saya jariya Tuhanku nama kami jangan patuduhon rohaku saka niro ambiya sokot nabi naik miji
Saat mahita tu ulaon sakramen padidion nabadia kepada di marohata lumobiak kanatoras marede hita deta nomor 146 laus jongjong ma salu nak natoras. Oh Jesus, my God, di Aliaman nami nadi banua gicang narodo hami tujolom mabuan akada danakon. Saya si maroham jalo manasida gabe anak komu. Pasu-pasu jala pargugui manasida mangiyahi hanguluan sogot. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amen. Atong hamuak kadongan natoras na mabuan danak sididionon. Tangiho kamu mahatan itu hatta Yesus. Lau mahamu tuliat portibion ninna madok akasisianna. Podai hamu masaluhut bangso. Didi hamu manasida tu bagasan goar di debata ama. Dohot anak dohot todi parbadia. Ajari hamu manasida mangaradoti saluhut na huto nahoni tu hamu. Jala ingot ma, saya dong anakku do hamu ganupari rasi rasa ro ajal ni hasianganon. Menangisi na porsia dohot ni didi dapotan hanguluan. Alay na so porsia hona uhum sugut. Tangiho kamu ma dohot hata natar surat di surat ni si Markus. Adong ma akka na mabuad danak tutuhan Yesus asa di jama. Alay di picang akka sisian naima na mabuani. Jadi dong diida Tuhan Yesus si sogo marohana di dokma. Loas samuma akka danake ro tuau unang oray hamu. Di dokma
ay diak kasi songonido harajaw ni debata. Natutudo na hudokot to hamu manangisipe anggo sosongod dana kibana majalo harajaw ni debata. Dang bongo tibana to si. Tungi di haul ma akada danaki dia pehom matangan na tu nasida huhut mamasu-masu nasida. Atong hamu akan atoras na mabuad danak tupadidion na badiyay hati dako kamu ma jolo hataha porsiyaw tay. Au porsiya Tuhan keputusan atau mempalagi doa awalnya Yesus Kristus anak daripada Jehovah dari iman tubuh di Maria agar dapat sesuatu kota dia orang semua itu Allah mau dan yakin kamu manusia kasus nama tetap pada daripada itu bahwa Tuhan nama Tuhan dari batu pohon nama yang suruh lalu siang daripada Jehovah nama yang baru dan seterusnya isi bagian nama yang langsung tanaman panggung tinggalan panggung doa nama au porsia dia dan tahu sahaja dia bagia dia kawan dan dia Tuhan bersama kita Tuhan dapat nama Tuhan pulang urus dari nama Tuhan dapat Tuhan salah sudah Tong harus kamu maka nahus utama kamu dapat dulu. Dipagi kamu nuaing didion akada dan akot tu bagasan ni nahina porsiam munai alusna dipangido rohanan. Beha naolo do hamu mamudai anak komunaon asa diboto nasida jala di ihuton nasida hata ni debata alusna naolo do hami. Naolo do hamu masuru nasida tu gereja do tu perguruan ni huria Protestan asa gabe ruas na mangulu nasida di Tuhata Yesus Kristus alusna naolo do hami. Atong kapasah nasida tu debata marhite-hite padidion nabadiyay hudul maham Roma 7 sada-sada. Ale Aurelina Sarline silalahi. Hudi di maho tu bagasan guar ni debata ama. Do tu bagasan guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan guar ni todi parbadia. Amin. Hai diramuti Tuhan di bata maho di habul bagasan harajaunnya. Do disali lililillah. Amin. Ale Aulia Salom silalahi. Hudi di maho tu bagasan guar di bata ama. Do tu bagasan guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan guar ni todi parbadia. Amin. Saya diramuti Tuhan di bata maho di habobongokmon tu bagasan harajaun ni di bata. Rodi saliling ni leleng na. Amin.
Ale Kaluna Yotela Nenggolan. Udidi maho tu bagasan guar di bata ama. Doho tu bagasan guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan guar ni Todi Parbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan di bata maho di habo bongokmun tu bagasan Parbadia. Bodi salirin di Amin. Alipia, Michelle. Ale Alivia Michele Duma Siahan. Udidi maho tu bagasan guar di bata ama. Do tu bagasan guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan guar ni Todi Parbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan di bata maho di habo bongokon tu bagasan Harajonna. Rodi saliling di lilingna. Amin. Ale Jacqueline Gracia Dominicio Silaban. Udidi maho tu bagasan guar di bata ama. Do tu bagasan guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan guar ni Todi Parbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan di bata maho di habo bongokmon tu bagasan harajaon naro di saliling nililingna. Amin. Ale Felicia Diana Situkir. Udidi maho tu bagasan guar di bata ama. Do tu bagasan guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan guar ni Todi Parbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan di bata maho di habo bongokmon tu bagasan harajaonna. Rodi saliling nililingna. Amin. Ale Elisia Pratista Sitorus. Udidi maho tu bagasan guar di bata ama. Do tu bagasan guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan guar ni Todi Parbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan di bata maho di habo bongokmon tu bagasan harajaonna. Rodi saliling nililingna. Amin. Jongjong mahamu kanatoras tidak dana nama buan padidian nabadia.
martangyang mahita. Ale Tuhan di bata ama nami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, nungaho pasahat ami akada danako tuho, jala di jakon hodo nasida gabi anak komu marhiti-hiti padidion na badiyay. Asa masuk tuhurian ni halak Kristen nasida di tanoon, jala gabi paniad di hanguluan nasa leling ni leling na. Asi maroham dohot diak kanatoras di danakon. Say pargogoy jala ajari manasida, manugunugu da danakot tuho, asarap nasida taruli diaka artani harajaumu. Amin. Kudul maham. Kaparade edeta sian nomor 147 ayat 6. Taos jongjong mahita sa loob na. Sa mapiliat tatu di bata martangi yang mahita. Ali di bata amanami na di banua gicang, hodo haroruan ni saluhut si lehon nadinggan, dohot nasa ulibasan na mauliutus. Upasaat hami masian na nilehom mi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajom di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay ma rohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutad na hami gudang ni selehon-lehon mi tu hami. Asalam girgir hami madok moliate tuho marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyaman nami na di banua gijang, say pinarbaidia magwarmu, say Roma harajaumu, say saut malomon ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siapari, sisa madusa nami songok panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami to gihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu sian debata amata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho.
Isodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan de batama buhina tuho jala dipasaur konma damena tutodim. Pasaat kami ma Tuhan salut nakamanami nanami. Selamat hari Minggu. Shalom.